Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Kiamika Allahu tabaraka wa taala na malenga Allahu subhanahu wa taala, mtetezi Allahu subhanahu wa taala, wapeleka mariziki Allahu subhanahu wa taala, ochilisa Allahu subhanahu wa taala. Kiamika Allahu tabaraka wa taala pamitendele yake, timpemba Allahu subhanahu wa taala zabunu zake, ndikufunula zabunu mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam, maswahaba ake akubanja kwake kumaso onse amene akusatila sunna zake kufikia siku la kiyama. Timpenda Allahu tabaraka wa taala akati kumanise naye mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam. Omvera tukupitilira nkani yokuzana ninkondo ya Badiri. Detaona kunena kuti mamushrik anali 1000 kapena kumaposera pamene popo. Pamene mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam ni maswahaba ake ndi 313 sahaba. Maswahaba anali 313. Ndiye mukasiyanisa mafigao zimaonesa kuti mamushrik kapena kuti anthu opembeza mafano anali ochuluka kwambiri times 3 kapena kuposa pamenepo waposa maswahaba a mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam. Ndiye mtume sallallahu alayhi wasallam adaima ndikunena kuti ashiruni ya ashabi, mundipase maganizo anu nuyo maswahaba anga olimekezeka. Mukuona bwanji tibwerere tizipita ku Madina tulmunawara tiasia anthu amenewa kapena tipange bwanji zimenezo zikufunsa inu ndine kunena kuti kale mnyumba mmene ife timakhala lero lino, ife tili ndi akazi wathu, tili ndi ana athu, tili ndi anthu ena amene tikukhala nawo, tisanapange chiganizo china chilichonse tatiyeni tibwere kukambirana. Dini ya Islamu imeneyo ikutifunsa kupanga mashura, kupanga kuchita konzati anthu ena, musanachite carry out ntchito iliyonse imene mukufuna kupanga, kaya ndiyo kuzana ndi family, kaya ndiyo kuzana ndi mzikiti, kaya ndiyo kuzana ndi mmudzi, kaya ndiyo kuzana ndi dziko kumene muzita kukhala pansi ndi cabinet ndi kukambirana kuti tipange bwanji. Imene dini ya Allahu tabaraka wa taala pofuna kungoyikiraso umboni nkhani yokuzana ndi kukambirana, kukhala pansi ndi kumakambirana mmene tingachitire zinthu zathu mu dini ya Allahu subhanahu wa taala kapena mu dziko limene ife tikukhalamo. Ndikufunaso ndikutengereni kunkhani ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam ndi mwana wake Ismaila alayhi salatu wassalam. Nthawi imene Ibrahimu alayhi salatu wassalam adaonesedwa kutulo kuti iye akupeleka nsembe mwana wake ikayo Ismaila alayhi salatu wassalam, adapita kwa mwana wake kumuuza kuti ya bunayya inni ara fil manami anni athbahuka fanzuru madha tara. Ibrahimu alayhi salatu wassalam adamuza mwanawe kuti o mwana wanga ndikumaona kutulo kuti Allahu tabaraka wa taala akundira mwana kuti iwe ndikuzinge, ndiye maganizo ako ndi otani. Taona ni Ibrahimu alayhi salatu wassalam akufuna so kupempha maganizo pamene paja kuchita konzati munthu wina amve kuti opinion yake ibwanji, kenako from there ndeno achite move forward, apitirire kupanga chiganizo kapena kuti conclude. Pamene paja dini ya Allahu tabaraka wa taala ikutipasa inu ndine phunziro kuti tisanapange china chilichonse tizibwera pamozi ndi kukambirana. Kaya ndikani yokuza chitukuko cha mmuzi, kaya ndikani yokuza ndi chitukuko cha mziko, basi kumakhala pamozi ndi kukambirana. Chifoteke kuli ma cabinet of ministers amakhala pansi ndi kumakambirana, tiyendese bwanjizi, tipange bwanjizi. Koma zimenezo zinali mongo lusamo, tatiye ntibwerere point yathu ya nkhani ya Badiri. Ndiye mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam akuwapempha subhana maswahaba olemekezeka radiyallahu taala anhum kunena kuti no o maswahaba anga olemekezeka tandipaseni maganizo anu kuti bwanji pa nkhani imeneyi, tilowe mu nkhondo imeneyi timenyane ndi makafiri kuteteza dini ya Allahu tabaraka wa taala, kapena tibwerere ku Madina tisikapitiliza kupanga dawa kuitana na anthu ku dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamenepo ndi Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu amene ndi sahaba ochokera ku mabani Aus Ansar, anthu amene adalandira masahaba osamuka kutoka ku Makka kubwera ku Madina. Iye adayimirira kuti ya Rasulullah ka annaka turiduna, isikuoneka ngati mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukufuna ifeyo kutanthauza kuti ife ma Ansar, chifukwa ma Ansar pa nkhondo ya Badiri anali wochuluka kwambiri kuposa mamuhajir, kuposa masahaba amene atoka ku Makka kupita ku Madina tulmunawwara. Pa Badiri ambiri mwa maswahaba anali ma Ansar. Ndi Sa'd iye adafoto kuza kunena kuti qad amanna bika, ifeyo iwe mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam tidakukhulupirira kale zimene umayankhula timazuwa kuti ndizochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddaqnaka, ife timakuvomereza kuti china chilichonse chimene iwe ungayankhule mtume sallallahu chikuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
ndiye zili zonse zimene Allahu tabaraka wa taala ukuonesa kuti lero lino tipange pa nkhondo ino. Iwe mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitirira tapereka maganizo ako tiuze zochita. Fa wallahi tikulumbira mu Allah subhanahu wa ta'ala la yukhalifuka fina ahadun, palibe ngakhale mmozi mwa ife maanswari kapena maswahaba amene tikupezeka lero lino babade amene asa sempani ndizolamula za iwe mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sa'd ibn Mu'adh, sahaba ameneyi mukayangana imfa yake siku limene yadamalira pa nkhondo ya Khandaq, nkhondo ya Ahzab, ghazwatul Ahzab, akunena kuti ino Jibril alayhi salatu wassalam adatsika kumuuza mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, wewe mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, laqad mata al-laila, usiku watau kwa mali lako ahadun min ashabika, mmozi mama sahaba ako, mmozi mwa kusatira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, oyo Muhammad, laqad ihtazza li mautihi arshur rahman, nakale mpando wa chifumu wa Allah subhanahu wa ta'ala wakala ukutikisika chifukwa cha kumwalira kwa sahaba amene sahaba wa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akutune pa maliro wake iye akumteka kupita kumanda kunabwera angelo okwanira 70,000 kuzamunyamula Sa'd ibn Mu'adh rahmat radiyallahu ta'ala anhu kumpitisa kumanda. Le apa kumuza mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuti ya Rasulullah, iwewe uzitilamulira ife zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakuuza. Lero lino pano pati kulumbira mwa Allah subhanahu wa ta'ala palibe ngakhale sahaba mmoja amene asempani ndila mulola iweyo, palibe ngakhale mmoja amene anyozere zimene okutila mula lero lino. Ife timakukhulupirira kuti iwe ndi mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chimene chinde chikondi cha maswahaba pa nkhondo ya Badr kuonesa chikondi kuti mioyo yawo ilibe ntchito bola moyo wa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Karibu mwepo amene tikaye tukupitirira ninkali imene yokuza nkhondo ya Badr. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.